Joto no lamchak so, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangla haktor, Myanmar haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo se. Tuisoma region YBA tini yo keha brouh nouhkhong wo thoi thanngnai. Aborok thoinai thing yo brang je yakmai yakchuhmo jora wo khanglai ye. Tini Tuisoma region ni ong ye Kangraisora hingnaima para boro hajra wo brang nangkhruhlaimo ni kauma se. Joto no phai kaham. Tini chini Hajrapara Primary Committee ni ong ye chung YBA rao, chini Tuiksoma bai tuidule toinai rao. Tini chini ro Hajrapara wo keha burchouh chini achoi Romeng Ksoi thoi ye thanngmo la, sthanaima sapta ksungnoi skang thoi ye thanngmo tini yo khe brao kthoi panda khe lai nai. Abo ni baoh panda wo chung Hajrapara YBA ong ye tini yo Tuiksoma bai nai ye tongnai rao ong ye chini ro mama song je chung kamaimo, je chung chuhmaimo, chini primary committee ni khe ye chung thomlai ye tini yo chini mama song no nangkhruh phaimo ong ou. Uaingsouh ye buskang wo chung pho tre taha nangkhruh thanaima ni baoh panda wo, nrao chini baoh panda wo chung no taha phaing ri khruh di, central wo tongnai, akhe chini Tuiksoma wo tongnai YBA rao, chini Khowai district wo tongnai rao, nrao joto ni kmai hinai, chung no phaing rimo bai kmangmo bai chung tini yo chini Hajrapara Primary Committee ong ye, tini yo boro wo chung khoha khongnoi pho chung thohlai ye tini yo riphaimai ha. Akhe mi betha khakchang ha chini Hajrapara Primary Committee ni members rao no, akhe chini Primary Committee ni secretary, akhe cashier, president, brao no khakchang wo, brao ni saohthaihmo bai tini yo chung asuh nangkhruhlai maimo. Sudu boro ya chung buskang wo tre kailai panda, kthoi panda chung taha gbang gbang khe rilai mai naima, chung tre kau la lanai, akhe chini YBA bodei kheno chung kmai hinai haba ka ye thanngthou, sudu ro chini thing ya tre zaga pho no ka ye thanngthou, akhe mi joto no khakchang ha, tini ni aini kau samo le asuh no ha, joto no khakchang ha. Buskang wo tre video kta mai sonai ni baoh panda wo, bo channel bai khe nang krung ye tong di.